Hola mga tita, kapito, senyorita. Kaya shoutout ko sa mga taga Batuan, Bohol. Tara! Hola! Hello ma'am, welcome to Bohol, welcome to Balikasagay. Welcome to Balikasagay lang. First time nyo dire? Yes. Hindi ka na mag-snorkeling, nag-turtle watching? Kita mong pawikan. Yes. Say shoutout ma'am. Shout out dahil sa akong husband yun nasa. Lala! Ikaw ma'am. Shout out sa akong crush. Amping kay Gamping. Gamping ba ako ma'am? Hi, shout out ni Mang Bian. Dili wajib po siya. Shout out to all. Centuries. Shout out to SS family. Mga taga Batuan dia, ulala! Ikaw, shoutout ni ma'am. Hi, shout out sa Tunan. Shoutout ni mo sir. Oh, lamig kayo. Wow, guys, mga unta. Ayan, tapos open mama. Oh, miyani oy. Wala pa kamuti oh. Ma'am, pwede may kamuti? Kaya wala pa kamuti ng Balikasagay Island. Okay, thank you so much. May lang kinilaw, may fruits, may limnon. Ayan. Okay ma'am, thank you mama. Thank you sa kamote. Salamat mama sa pagbisita niyo dito sa Balikasagay Island. So, lovely to meet you. Oh la la, ciao ciao, babos. Mwah! Arriba, arriba. Kuya Juan. Okay.